Zoo nkauj ua luaj hab kam mus ua pem cob pov. Nws hais tias wb puas kam mus yuav lawv ua lawv poj niam. Ntsia li txom txom nyem yog. Nej puas muaj nyiaj, nej puas muaj tsheb BM na? Es muaj nyaj has mog, kuv hnav muaj ob tug npua loj, cob qas, muaj ob daim tes loj has, muaj peb daim tes qos ntoo, tes qos ntoo ua tes na. Nkawd tias nkawd muaj ib pab maum npua ob daim tes na. Tham wb tsi na. Nej kav tham wb, wb tus no caij tsheb BM na. Phem luaj qha hab muaj neeg yuav. Txam kiag tshaj tias txhej qhov piab tias tsis tau tshaj tawm tus no lub ntawd mas pem no. Muaj nyaj muaj. Nov yog ib co tsheb luv thij fais uas zoo nkauj thiab khov heev li na, mob xoom rau cov me tub me nyuam caij mus kawm ntawv thiab caij mus taj laj tej no los no ces mob xoom tshaj plaws. Thiab tam sim no peb haj tseem muaj pluas phij xej os, xa free txhua txhua lub kheem na, tsis hais nyob rau qhov twg yom. Tus nqi zoo nkauj xwb os, tus nqi nyob rau hauv hoo nkas kiag xwb na, leej twg xav tau no ces sau ntawv rau kuv tau.